Chair en Presidensi en Pohnpei agenda 75, Honorable Tohn Kaiser, President, the Honorable Edward Henry, ni Tisempe 16, pahr 2020. Oh pwehki kalohk en chair agenda wet, kalohk lahng miniminin mwomwohdiso Krais nan Pohnpei District. Oh pwehki lepin MMCK oh MMCFSK te, me ketikihong Surprise Committee. Oh pwehki wahnpoaron Dwight Edward oh wahnpoaron Rudy Jeff, me wia candidate ong chair en Presidensi, me usuhki koasoandi en wiawi oh e pweida nan pokon en Septempe 11 oh 12 en pahr 2021. Oh pwehki kamidi en usuhs ah teh oh dawier ballot oh doaropwe usuhs kan ni Septempe 17, 2021. Kamehlelehda me usuhs wet wiawi ni pwung oh mehlel, kamidi ahpw doula nan ah duwen doadoahk en wad usuhs, oh katerada me candidate wahnpoaron Rudy Jeff me pweida ni apwalih usuhs 869. Ihme kahrehda koasoandier me kalohk manaman en pweida usuhs wet pahn wiawi nan pokon oh miniminin mwomwohdiso Krais nan Pohnpei nan pokon en November 2021, lepin ansou wet me pahn masaman. Met me kahrehda sang manaman me I mwahlel ni ei wia chairman en Vice Presidensi nan pahr 2021. Rahnwet I patohwan kalohkihda me wahnpoaron Rudy Jeff me wialahr presidensi sang rahnwet oh pahn Tisempe 30 en pahr 2026. A iei met kalahngan en koaros. Kalahngan wahnpoaron President. Oh chairman, kitail en ansou kasarawi en President en CC, pahn patohwan luke General Secretary, wahnpoaron Midion Neh, ong nan kasarawi. Inou en President en CE, de Christian Endeavor, en UCCP, de sapwellimatail miniminin mwomwohdiso en Krais Pohnpei. Rahnwet, komw mwohn mwomwohdiso en UCCP. Oh inoukihong Kauno Koht sapwellime sounkadehde kan me komw pahn wia President en CE de Yukon Pwon en minimin en mwomwohdiso en Krais nan Pohnpei oh pil maslikin Pohnpei. Limpoak, kadek, loalopwon, mehlel ong pwukoa me komw aleier rahnwet, ia amwa de omwi pasapeng? Komw inoukihong Kauno Koht oh sounkadehde kan rahnwet me ansou koaros komw pahn rapahki kupwuren Kauno Koht pwehn wia omwi mehn kaweid oh kamarain dahme omwi pasapeng. Komw inoukihong Kauno Koht oh sapwellime mwomwohdiso kan oh sapwellime tohn CE de Yukon Pwon rahnwet me komw pahn ansou koaros lelepek oh patohwan kolokol utuhtpene oh miniminpene en tohn CE koaros ni omwi papah Kauno Koht, dahme omwi pasapeng? Komw inoukihong Kauno Koht oh sapwellime tohn CE kan rahnwet me komw pahn peikiong koasoandi kan oh kasamwo anahn en pwihn en CE kan en UCCP, dahme omwi pasapeng? Komw inoukihong Kauno Koht oh sapwellime tohn CE kan rahnwet pein omwi inangih, de pil mekot me tohrohr, dahme omwi pasapeng? Ei sang kalahngan en Kauno Koht. Komw inoukihong Kauno Koht oh sapwellime tohn CE kan rahnwet me komw pahn wauneki iengomwi weliandi kan ni pwung oh epwel kahre, oh pil wia mehn kahlemengih mwahu ni ansou koaros, dahme omwi pasapeng? Ei sang kalahngan en Kauno Koht. Kitail pahn patehng nan loulou, kumwail ketin loulou, I pahn patohwan kapakap. Oh Maing Samat Koht, Sounwiepen lahng oh sampah, re ketin mahsendohng sapwellimomwi, sapwellimomwi ladu menet, oh e tungoal were me pilpilda pwehn pwukoa, kaweid, apwahpwalih, wawaunki, oh kapwaiada, kakehlaka sapwellimomwi kosonned en tohn pwihn wet, iei Yukon Board de CE. Maing Koht Lapalap, se patohwan peki pein ih ren ketin kupwuramwahwih werek wet de President Wahnpoaron Greeley Taft, me pahn pahkihong komwi doadoahk sarawi. Komw ketin kupwure ih oh e werek pwe irail kak kapwaiada inou kan me ira wiahda. Ni mwaromwi, at Kaun oh at Soundoar Sounkopwung Sises Krais. Amen. Oh ansou kiset I pahn patohwan kasamwo oh luke President en Pwihn Apwahpwalih, Wahnpoaron Dexter Paul, oh nan kalohk nan pwukoa President, Wahnpoaron Paul. Pwehki ansou, re ketin kupwur, ni duwen se kahrehda wahu, en patohwan wahu kan me lapwehkada. Wahu wet en sairada wasa koaros me mwadang wahu, wauneki mehlel patohwan. Pwehki ire poadoapoad wet, pwehki manaman me tohningki wia ladun minimini wet, ni tohn peikasal pahn kalohkihda pakair sapwellimatail kasarawi President en CE kan, kapwaiada oh manaman. Congratulations, I peki kitail koaros lipwelipwki. Kitail pahn sehse nan kasarawi pahn pwihn kan, weliandi en Pohnpei, oh I pahn patohwan